Hello Bab song belaikin wana mas sengsa kokka sawi paika moharani elaka ganani barai kapla kamiwo noklawa teilukan kense loge nang thuyo convert ngai kosogoi faipho teilola hang ke sie thoi si koklai phai ha bising ni chini amo barai kapla kamiwo hi amai ke na hi tinok phangor ja teiloma si hi kabang ma ke hi or jaga wo tabok thoi kosokja o barai kapla kamio noklawa teilukan kenong loge nang thuyo convert ngai phaimano teigai o lukuni borok rok wansok laikha tinini dino Matarbari go jomati hodani bising tei puja khlaijagi tongo Matarbari o tei o pujani bisingo kebangman boli rok berjagi tongo tabok pun rujagi tongo misil bo tei mera rok bo obahai rok kebangman boli rujagi tongo hinke lukurok ni wansok laimani inka o je boli rujagi tongmani je thei kosogoi tongmani o thei nung barai kapla kamio phai kisa ke pasawi tongpaikha rok hnei tini to Matarbari amo Matarbari te sibari puja khai tongo uzorawo ne oro nokphang nokhlaw teilu khlai jagmasi thoi si phaile hang lenai bijato nai bidi bono ta siong khayo ta bok taw khan da taw lukhang le da nang lukhai di taw hai lukhang le phina cứ opur bon ha có khuru nai nai bata kita use wrong way lucy wrong way da wrong lucy nem or do re ei wrong ta ko ro Sala phayo ar kita re ini wrong ni kira ha Bayab song noroke o kokrono tei busuk joratei bisas khlai abono comment khaisanan tapokdi angke kuno bokroko chabai simanliya o bahai khlage bahai ke ngai mankha jara ang hai khlage bisas khlaya ngai tongnai rohunke wansok nai koyek din skango jeng Holi rok buthlanglaikha o Holi thinglaimani bising tinong o jagao o noklawo rong rok klaigei dulabai baksa misil jagai fano thangai mano aboni poriwo thik tinini dino o jagao no teilu khanke o rong phanang dulabai baksa misil jagai tongmaba sijaya ngai nai thei hai khlai fano pasawi mano haideba phiaba jeng abono te kisa kaham khlai wansogui naikhanke chini moharani elakao 2 din sigango nong kaisa belaikene nokbar watai phaijak kothorok bo klaibaikha tei baksa borok ni hinke nog rok bo pawi thangbaikha kothor klaimani abo ekhlage amsik doroko watai wajak ni bisingo o rong o jagao jodi si rong klaigei tongkhanke obo to watai baksan kochogoi thangnai bile haideba abono tinang jeng bisas khlaya nginai o kamio o thayona jeng thangai chogoikha kubui ningde obo hai khlage teilu khanke theiyo convert ngai kchak color khlaiei pasawi phaihunai jeng o jagao thangai naikha phiaba o pasamani taboke thagai paikha hnai chawo tabok haini hai baksa salai tongpio chini o Matarbari go Boli Roma Bai paikha eba thagai paikha ba o thei thagai paikha ba o jagao thei pasamani thagai paikha rokni salai tongo hinke bayapsong norokhe tamowan sok abono comment khaisanan tapokdi angke kuno chabai simanliya obo busuk jora tekebui bahai bo ongkha theino karai bo oino chemical ophana ngai mano norokhe tamowan sok abono comment khaisanan tapokdi phaidinke next video hani malali pisnai